Sir, maupay nga kulop, maupay nga takna ha imo, ano? Sir, ikaw po iton tag-iya hinin nga duduha nga hagna. Hinin nga tuna, hiton may Barangay Road, hiton Maya. Hiton may Barangay Road, hiton Maya. Sir, kumusta po iton imo, since kay aanhi ka man, no? Kumusta po iton imo pagkita hiton sitwasyon dinhi? Nakakaagi ba iton mga tawo nga aadi liwat iton mga hagna nga diha may lapos didi hiton Barangay Road? Nakaagi hira. Pira lang mga persons nakaagi. Pero kon masarakyan, diri nakaagi ngadto. Kutob hira dinhi ha amon. Sir, kakulop po an sitwasyon, no? In kuan, tawag inin, diri kuno nakakaagi an duduha nga mag-asawa kay bale, diri kuno hira, tawag hinin, pito na ka adlaw or usa na ka semana hira nga diri nakakatikadi, nakakadalaw hiton ira liwat hagna. Ano iton kuan nimo, sir? Kadi ira hagna, gumikan, ito nagbiyantay man sa karsada, ito anti-mining. Nga iton barko nga diri makaagi nga diri pagtabok. Amo diri biyantay didto. Sanglit, diri makakadi ha ira hagna panginano. Pero sir, may-ada na ba nim nakit-an nga tikang hiton ira liwat pamilya nga nagtikadi? Oo, kaso karado kay mga anak nakadi didi. So, nakakaagi talaga, sir? Nakaagi personal ngani. An, bali, sir, personal la ni, an tawo la. An tawo la nakaagi. Sarakyan di nakaagi ngadi. Gumikan dinhi. Okay. Di, sa una, an sarakyan di na ito makutob. An before, sir, na-mention nimo, no, nga an nakakaagi la hinin dinhi nga parte, ano, hiton Barangay Road, hinin dinhi nga kalsada, no, is an mga may hagna la dinhi. An before po, an mga didto po ha may likod na po, nga di may pribado na, an diin po an ira agian? Ano, an ira agian didto, ano, didto nga may kanal didto. Didto an ira agian. So, bali, sir, kamo la talaga nakakaagi nganhi, an mga hagrani, an kuan gud. Mga hagrani, hagna didi, amo nakakaagi nganhi, kay peke, mga hagrani didi. An ira pag-agi dinhi.